מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ג' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זעקס שורות דף ג' עמוד א'. האבן מיר געהאט געלערנט ביז אהער דריי שיטות ווי קליין קען זיין די קלענסטע סוכה. בית שמאי זאגט אונז ראשו ורובו ושולחנו, דאס הייסט ז' טפחים אויף ז' טפחים, דאס איז די קלענסטע סוכה וואס א מענטש קען זיצן אין דעם. בית הלל זאגט אונז א משהו קלענער. כ'דארף נישט האבן ראשו ורובו ושולחנו, די טיש דארפסט נישט האבן. ווילאנג ס'פאסט דארטן ראשו ורובו, זעקס טפחים אויף זעקס טפחים, דאס איז די קלענסטע שיעור פון א סוכה, קענסט זיך אריינזיצן אין דעם, און מיט דעם ביסטו יוצא מצוות סוכה. קומט רבי און רבי זאגט ניין. די קלענסטע שיעור פון א סוכה איז ד' אמות אויף ד' אמות. דאס מוז זיין די שיעור פון א סוכה. און מיט די הקדמה פרעגט די גמרא יעצט אזא שאלה. מאן תנא להא דתנו רבנן, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא גייט ארום רעדן א הויז וואס איז קלענער ווי ד' אמות, נארמאלע הויז איז געמאכט צו וואוינען דארטן, איז אוודאי גרעסער ווי ד' אמות אויף ד' אמות, ער האט זיך געמאכט א פיצי הויז, ס'איז קלענער ווי ד' אמות אויף ד' אמות, און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, איך וועל דיר זאגן צען דינים וואס איז נוגע צו אזא סארט הויז. זאגט די ברייתא אזוי, בית שאין בו ארבע אמות על ארבע אמות, פטור מן המזוזה, דו גייסט נישט אנקלאפן א מזוזה אויף דעם, ווי מ'וועט באלד מסביר זיין, תורה פארלאנגט אז א הויז דארף האבן א מזוזה, און אויף אזא סארט הויז, ס'איז קלענער ווי ד' אויף ד', אדער אפילו א צימער, זאלסטו וויסן לייגט מען נישט קיין מזוזה. ומן המעקה, צו גיין מאכן א מעקה אויבן אויפן דאך מ'זאל נישט אראפפאלן, דאס איז צו קליין, אזא הייזקעלע דארף מען נישט מאכן קיין מעקה. און חזון איש מסביר, ווייל ווען דו גייסט ארויף אויפן דאך שפירסטו גלייך אז דו ביסט ערגעץ הויך אויבן, דו ווייסט גלייך אה דא גייט אראפ פון אלע זייטן, איז פארדעם זאגט מען זאלסטו וויסן אזא קליינע הויז נישט דא קיין חיוב צו גיין מאכן א מעקה. ואינו מטמא בנגעים. ווי ווי מיר ווייסן, אמאל קען קומען א נגע אויף א הויז, מען דארף אלעס ארויסנעמען פונעם הויז, די כהן דארף קומען, אויסקלאפן שטיינער, די אלע דינים איז נישט דא ביי אזא קליינע הייזעלע. ואינו נחלט בבתי ערי חומה. די זעלבע זאך איז אויכעט, א מענטש וואס קויפט אזא קליינע הויז אין א שטאט וואס איז א בתי ערי חומה, א שטאט וואס האט א וואנט דארט מימות יהושע בן נון, דער sale ווערט קיינמאל נישט finalized. דער מוכר קען קומען און זאגן, רבי, די הויז וויל איך צוריק נעמען. און נארמאל קען ער דאס נאר טון די ערשטע יאר, אבער דא אין אזא קליינע הייזעלע קען ער דאס מאכן א גאנץ לעבן, דאס הייסט ביז יובל קומט קען ער עס מאכן, יובל קומט איז ממילא צוריק צו אים, אבער יעדע יאר ווען ער וויל נאר קומען, קען ער גיין צום לוקח און זאגן, איך וויל צוריק האבן מיין הויז, און די זאך גייט אלעס צוריק. ואין חוזרין עליו מעורכי מלחמה, די זעלבע זאך ווי מיר ווייסן, אידן גייען ארויס אין מלחמה, קומט די קומט מען דארטן משוח מלחמה, די שוטרים, און זיי רופן אויס צו דעם עולם, מי האיש ווער האט יעצט חתונה געהאט, ווער האט געמאכט א נייע כרם, און איינע פון די זאכן איז, ווער האט זיך יעצט געבויט א נייע הויז, האט נאכנישט מחנך געווען דאס הויז, ילך וישוב לביתו זאל צוריק אהיים גיין. און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, דו האסט געמאכט א נייע הייזעלע, אבער ס'איז א קליינע פיצי הייזעלע, ס'איז ווייניגער ווי ד' על ד', אויף דעם דאס נישט קיין סיבה פאר אהיים צו גיין. ואין מערבין בו, נאך א הלכה, מען קען נישט מאכן קיין עירוב מיט אזא סארט מענטש. לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. די דין פון עירוב מיינט אזוי, איך האב דא עטליכע שכנים וואס זיי וואוינען יעדער אין זיין אייגענע הויז, אבער זיי אלע האבן א חצר וואס איז צוזאמען, יעצט בעצם מן התורה, א מענטש גייט טראגן אויף שבת, ווען איז דא א איסור צו גיין טראגן? ווען איז דא א איסור הוצאה? דאס איז נאר ווען איך נעם א זאך פון רשות היחיד און איך ברענג עס אריין צו א רשות הרבים, איך טויש רשות, פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אדער פארקערט פון רשות הרבים צו א רשות היחיד. זענען געקומען רבנן, רבנן געזאגט אזוי, די הויז וואס דו וואוינסט דארטן איז דיינס אליינס. די חצר איז א public פלאץ, דאס הייסט ס'איז נאך אלץ רשות היחיד, אבער ס'איז פאר דיך, פאר דיין שכן, פאר אלע שכנים וואס וואוינען דארטן. און פאר דעם כדי צו קענען טראגן פון זיין הויז וואס איז מיינס אליינס, צו די חצר וואס באלאנגט צו אלע שכנים, וואס דאס איז א שטיקל אנדערע סארט רשות, זאלסטו וויסן מוזטו דא מאכן א עירוב צו געדענקן אז ווען איך גיי פון איין רשות אריבער צום צווייטן מוז איך אכטונג געבן. פאר דעם האבן רבנן גוזר געווען מען דארף מאכן עירובי חצירות. וואס מיינט עירובי חצירות? איך נעם אלע שכנים צוזאמען, יעדער איינער געבט א ברויט, מען לייגט עס אריין אין א basket צוזאמען, מען לייגט עס אריין אין איינע פון די הייזער אינעווייניג, דאס מאכט כאילו אז יעדער איינער וואוינט אין יענעם הויז, און automatically דורך דעם ווערן אלע הייזער איין גרויסע דירה, און יעצט קומט אויס, ווען איך קום ארויס, קום איך ארויס פון א פלאץ וואס באלאנגט צו יעדעם איינעם, אריין צו א חצר וואס באלאנגט צו יעדעם איינעם. און אויב אזוי קען איך טראגן פון מיין הויז אריין צו די חצר אריין און ארויס. יעצט ווי לייג איך דאס? איך דארף עס אריינלייגן אין איינע פון די הייזער. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, ואין מערבין בו. אים, איך גיי אים נישט מיטרעכענען און רוף אים, אה, שכן דו וואוינסט דאך אויך דא, קום געב א ברויט. וויבאלד זיין הויז איז צו קליין, דאס הייסט נישט קיין בית, ס'איז גארנישט, ווי די גמרא וועט מסביר זיין באלד, איז אזוי ווי א גאסט דארטן. אז איך האב א גאסט וואס איז אנגעקומען פאר שבת, ער איז נישט קיין איינוואוינער דא, גיי איך אים נישט זאגן אה דו דארפסט דא ווערן א חלק פונעם עירוב, דו ביסט בכלל נישט דא. איז פאר דעם דער מענטש וואס האט דא א קליינע הייזעלע, ס'איז קלענער ווי ד' על ד', אים איגנאריר איך, איך גיי אים בכלל נישט צורופן ער דארף נישט געבן קיין פת. נאך א הלכה, ואין משתתפין בו. אזוי ווי מיר געזאגט יעצט אז מען דארף מאכן עירובי חצירות, איז דא נאך א זאך וואס הייסט א שיתוף מבואות. דאס הייסט אזוי, ווען איך גיי ארויס און איך האב דא געמאכט א עירוב פון מיין הויז אריין צו די חצר, האב איך געמאכט א עירוב חצירות מיט מיין שכן וואס וואוינט גלייך לעבן מיך, ווייל איך מיט אים ביידע קענען נוצן דעם חצר, האבן מיר צוזאמען געמאכט עירובי חצירות. יעצט ווען איך גיי ארויס נאך אביסל ווייטער, איך גיי ארויס צו די communal פלאץ דארטן, וואס דורך דעם קום איך אריין צו די גאס, דאס הייסט איך האב די הויז, איך האב די חצר, איך האב אזא communal area, אזא גאס וואס יעדער איינער גייט אדורך דארטן כדי ארויסצוקומען צו די נעקסטע חלק די רשות הרבים, איז דארטן קומט איך ארויס מיין חצר גייט ארויס צו יענעם פלאץ, מיין שכן וואס אקעגן איבער די גאס גייט אויך ארויס צו דארטן, און איך מיט מיין שכן האב איך נישט קיין שום שייכות. דאס הייסט איך גיי ארויס פון מיין חצר, וואס איז פשוט מיך מיט מיין שכן צוזאמען, אונז האבן דאך שוין געמאכט א עירוב, דאס הייסט אונז גייען מיר פון אונזערע פלאץ אריין צו אונזערע חצר, אבער יעצט ווען איך גיי ארויס צו די מבוי, גיי איך ארויס צו א פלאץ וואס באלאנגט נאך צו אסאך אנדערע מענטשן וואס וואוינען אויך דארטן וואס זייער חצרות וואס איך האב נישט קיין שום שייכות מיט אים, גייט אויך ארויס צו די מבוי. איז ווייטער האבן רבנן גוזר געווען, מען דארף דא מאכן א שותפות צוזאמען, מען ברענגט אלע שכנים וואס וואוינען אויף די גאס, יעדער איינער וואס האט access אריינצוגיין צו די מבוי, און מען גייט דא מאכן א שותפות. כאילו אונז אלע זעמער דא צוזאמען, איך האב א חלק אין דיין גארטן, דו האסט א חלק אין מיין גארטן, קומט אויס ווען איך גיי ארויס פונעם גארטן אריין צו די מבוי, גייט מען פון איין public פלאץ אריין צו די צווייטע public פלאץ, ס'איז אלעס רשות היחיד, ווייל ס'נישט די גאס וואס סתם די גאס גייט אדורך דארטן, אבער ס'איז דאך public פאר אלע שכנים צוזאמען, און אזוי קען מען טראגן, ווען איך נעם ארויס א זאך פון מיין הויז, קען איך עס טראגן דורך מיין חצר און אריין צו די מבוי, ווייל דאס איז פשט ס'איז אלעס איין זאך צוזאמען, קען איך גיין טראגן. איז די שותפות איז נישט פשט אז איך וואוין דא אינדרויסן, אונז האבן דא געמאכט א שותפות אז מיין גארטן מיט דיין גארטן האבן יעצט א שותפות צוזאמען, קומען יעצט צוזאמען פון די גארטן אריין צו די מבוי וואס אונז האבן אלע א שותפות דארטן, איז דאס ווייטער די זעלבע level בעלות די זעלבע level ווי ווען איך גיי פון מיין הויז אריין צו די חצר. יעצט דעם שותפות מבואות, די שותף מבואות, נעם איך עפעס א זאך, קען זיין עפעס א מאכל, אדער א ברויט, וואס זאל נאר זיין, און איך לייג עס ווייטער צוזאמען יעדער איינער געט זיך זיין חלק, און מען קען עס לאזן אין איינע פון די חצירות, ווילאנג עס איז א מקום המשתמר, א זיכערע פלאץ, ס'וועט נישט ווערן פארלוירן דארטן, ס'וועט נישט קאלע ווערן דארטן, קען איך עס אראפ לייגן דארטן. און דורך דעם האבן יעצט אלע א שייכות דא צוזאמען, קען יעדער איינער גיין טראגן דא אויף שבת. זאג איך ווייטער די זעלבע זאך, דער איד וואס וואוינט דא אין א קליינע הייזעלע, ער האט אויך access צו די מבוי, איז אים גיי איך נישט צו צו אים, אה, אונז גייען מיר דא מאכן שותפות מבואות, קום זיי דיך משתתף. אויף אים זאג איך ניין איך דארף דיך נישט האבן, דו קענסט בלייבן דארטן, איך רעד נישט מיט דיך איך דארף דיך נישט האבן, דו ביסט צו קליין דאס איז נישט קיין פלאץ וואס איינער וואוינט דארטן, ביסט א גאסט דא, אבער איך דארף זיך נישט רעכענען מיט אים, און פון אים דארף מען גארנישט נעמען. נאך הלכה, ואין מניחין בו עירוב. איז די עירוב די עירובי חצירות, וואס אלע שכנים וואס וואוינען אויף איין חצר, זיי האבן עס צוזאמגעלייגט א ברויט, האבן געזאגט דארף איך נעמען דעם ברויט, איך דארף עס אריינלייגן איינע פון די הייזער. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, אבער אריינלייגן אין זיין הויז, דער מענטש וואס האט דא די קליינע הייזעלע, ביי אים קענסטו נישט אריינלייגן דעם עירוב. און נאך א דין, ואין עושין אותו עיבור בין שתי עיירות. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן, שבת איז דא א דין פון תחום שבת. דאס הייסט, די מינוט וואס איך קום ארויס פון מיין שטאט, קען איך גיין די 2000 אמות, און ווייטער ווי דאס מעג איך נישט גיין. אין מיין שטאט, קענסטו גיין ווי גרויס די שטאט איז. קענסט גיין פון איין זייט שטאט צום אנדערן זייט שטאט, אפילו עס איז קילאמעטערס קילאמעטערס צו גיין, עס מאכט נישט אויס. דאס איז אלעס איין שטאט, די שטאט איז אזוי ווי ד' אמות. נאר די מינוט וואס איך קום ארויס, יעצט מוז איך אנהייבן צו ציילן א תחום שבת. יעצט ווען איך הייב אן ציילן תחום שבת, הייב איך עס נישט גלייך אן יעצט צו ציילן, נאר וואס איך האב די ערשטע זיבציג אמות מיט צוויי דריטלעך, דאס איז כאילו א buffer zone, דאס איז נאך א חלק פון די שטאט, און שפעטער הייב איך אן צו ציילן. יעצט וואס ווען איך האב אזא סארט מעשה? איך האב דא איין שטאט פון לינקס, איך האב איין שטאט פון רעכטס. יעצט די distance פון ביידע שטעט זענען זיבציג אמות מיט צוויי דריטלעך פון יעדע זייט, דאס הייסט 141 מיט איין דריטל אמה פון איין שטאט אריבער צו גיין צום צווייטן. יעצט אוודאי, יעדעמ'ס buffer zone, די סוף פון די buffer zone מיט די סוף פון buffer zone פון די אנדערע שטאט, טרעפן זיך צוזאמען. יעצט די שאלה איז דא, פון וואו הייב איך אן צו רעכענען מיין תחום שבת? קען איך זאגן אז די צוויי שטאט זענען יעצט ווערן יעצט קאנעקטעד איינס צום צווייטן, אדער זאג איך ניין, מיין שטאט איז מיין שטאט, דיין שטאט איז דיין שטאט. איז אויף דעם איז דא א עצה, אז איך האב א הויז ממש אינמיטן, דאס הייסט, ווען איך גיי ארויס פון מיין שטאט, זיבציג אמות מיט צוויי דריטלעך דארטן האב איך א הויז, איך קום ארויס פון די אנדערע זייט שטאט, האב איך אויך זיבציג אמות און צוויי דריטלעך קום איך אויך אן צו יענע הויז, דאס הייסט די הויז איז ממש פונקט צענטערט, איז די הויז יעצט מחבר די ביידע שטעט צוזאמען, און אויב אזוי קומט דאך אויס, ווען איך וויל יעצט אנהייבן ציילן תחום שבת, קען איך גיין ביז סוף יענע שטאט, און פון דארטן ערשט דארף איך אנהייבן צו ציילן תחום שבת. ווייל די הויז וואס ליגט דא פונקט אינמיטן איז מחבר די ביידע שטעט צוזאמען, און יעצט קענסטו גיין עקסטענדן דיין תחום שבת פון נאך יענע שטאט און פון דארטן אנהייבן צו ציילן. און אויף דעם זאגט מיר הלכה זאלסטו וויסן אז די איינציגסטע זאך וואס שטייט דארטן איז א קליינע הייזעלע, און די הייזעלע איז ווייניגער ווי ד' אמות אויף ד' אמות, איז אין עושין אותו עיבור בין שתי עיירות, קען איך נישט נוצן דעם הויז צו גיין מחבר זיין די צוויי שטעט. אזוי האט רש"י געלערנט, תוספות האט א צווייטן וועג, אבער לאמיר בלייבן מיט דעם פשט. און די לעצטע הלכה איז, ואין האחין והשותפים חולקין בו. אז איך האב אזא קליינע הייזעלע, אמאל איז דא א פאל אחים, ברידערס אדער שותפים דארפן זיך צוטיילן א הויז, האט ער פארשטאנען, אזא קליינע הויז, אה דאס קען מען נישט הייסן איינער זאל עס צוטיילן, דאס בלייבט א שותפות, דאס בלייבט פאר ביידע ברידערס, אבער גיין צוטיילן אזא קליינע הויז, דאס קען איך נישט טון. אקעי, דאס איז געווען די צען דינים, דאס איז אלעס געווען נוגע דעם קליינעם הייזעלע. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, לימא רבי היא ולא רבנן, לכאורה, לכאורה, ווי וועם פארשטיי איך בעסער די אלע דינים? פארשטיי איך דאס לפי רבי? יא, לפי רבי פארשטיי איך עס זייער גוט. רבי האט דאך געטענה'ט אז א סוכה וואס איז ווייניגער ווי ד' אמות אויף ד' אמות איז נישט קיין סוכה. וואס פשט? רבי האט פארשטאנען, אזא קליינע זאך האט נישט קיין שום האט נישט קיין שום דין פון גארנישט, דאס וואוינט מען נישט אין דעם. און אויב אזוי, די זעלבע זאך איז א הויז, אז ס'איז קליינער ווי איז קלענער ווי ד' על ד', בין איך נישט מחויב מיט א מזוזה, גיי איך נישט לייגן קיין מעקה, גיי איך נישט אהיים מעורכי מלחמה, קען איך נישט מאכן די שיתופי מבואות, די אלע דינים וואס מ'האט דא געלערנט, ס'איז צו קליין, אזוי ווי די סוכה איז צו קליין איז דאס אויך צו קליין, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט. מה שאין כן לפי בית שמאי בית הלל, ווי עס ווערט אנגערופן דא רבנן, כאילו וואס זיי האבן דאך געהאלטן זעקס אויף זעקס אדער זיבן אויף זיבן, ביי טפחים, יא, עס איז זייער קליין, דארטן הייבט שוין אן צו ווערן א כשר'ע סוכה, דאס הייסט איך קען שוין וואוינען אין א זאך וואס איז ז' על ז', און אויב אזוי לכאורה דא אויכעט, אז איך האב א הויז וואס איז ז' על ז', ס'איז טאקע נישט ד' על ד', אבער ס'איז גרעסער ווי ז' על ז', לכאורה וואלט איך געדארפט לייגן א מזוזה, לכאורה וואלט איך געדארפט מאכן א מעקה. לכאורה וואלט איך עס געקענט צעטיילן, די אלע צען דינים וואס מען האט דא געלערנט, לכאורה לפי זיי וואלטן יא אפלייד. און פאר דעם זאג איך דיר לכאורה מוז קומט דאך אויס אז די גאנצע ברייתא שטימט זייער גוט לפי רבי אבער נישט לפי רבנן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רבנן, אין אמת'ן אריין קען עס זייער גוט גיין לפי רבנן אויכעט. עד כאן לא קאמרי רבנן התם, אלא לענין סוכה דדירת עראי היא. זאג איך דיר בין מחלק צווישן דארט מיט דא. דארטן זאגן רבנן, בית שמאי בית הלל, דו דארפסט האבן א סוכה. די סוכה קען זיין זעקס אויף זעקס טפחים, זיבן אויף זיבן טפחים, עס הייסט א קליינע זאך, ווייל די גאנצע סוכה איז א דירת עראי. און אז ס'איז א דירת עראי איז דאס נישט קיין בית, נישט קיין פלאץ וואו מ'דארף קענען וואוינען דארטן, און פארדעם איז עס קליין שטערט מיר נישט. אבל לגבי בית, אבער דא וואו די הלכה איז איך מוז האבן א פלאץ וואס איך קען וואוינען, כדי צו קענען לייגן א מזוזה, כדי צו זיין מחויב צו מאכן א מעקה, כדי צו קענען אהיים גיין מעורכי מלחמה, אדער די אלע אנדערע דינים, אבער דא לגבי בית דדירת קבע היא, די גאנצע תכלית פון א הויז איז דאך א דירת קבע, א פלאץ וואס איך וואוין דארטן, אפילו רבנן מודו דאית ביה ד' אמות על ד' אמות, דיירי ביה אינשי, א הויז וואס איז ד' אמות אויף ד' אמות און גרעסער, דאס איז א פלאץ וואס מענטשן וואלטן געוואוינט דארטן, דאס הייסט א געהעריגע הויז, און אויב אזוי האט עס די אלע דינים. ואי לא אבער אויב ס'איז קלענער ווי דאס, לא דיירי ביה אינשי, גייען מענטשן נישט וואוינען דארטן, האט עס גארנישט מיט דעם וואס איך האב דיר מתיר געווען די סוכה. די סוכה דארף זיין א דירת עראי, און פאר דעם קען עס זיין קליין. מה שאין כן די אלע זאכן איז א בית, איך דארף האבן די הויז, אז איך דארף האבן די הויז וואס מען וואוינט דארטן, א מענטש גייט נישט וואוינען אין א זאך וואס איז קלענער ווי ד' על ד', און פאר דעם די אלע צען דינים עפלייען נישט צו די קליינע הייזעלע. איז מיט דעם גייט די גמרא יעצט אדורכגיין די אלע צען דינים, און לאמיר עס אביסל נענטער אנקוקן און טאקע פארשטיין פארוואס איז די הלכה אזוי. אבער מה, האט מען פריער געזאגט אזוי, פטור מן המזוזה. כ'וויל פארשטיין פארוואס טאקע ביסטו פטור פון א מזוזה ביי א קליינע הויז וואס איז קלענער ווי ד' על ד', מן המעקה, ואינו מטמא בנגעים, ואינו נחלט בבתי או חומר, ואין חוזרין עליו מעורכי מלחמה. די אלע פינף דינים, זיי מיר טאקע מסביר, מאי טעמא? פארוואס טאקע זאגסטו דארטן אז ס'איז נישט ד' על ד' ביסטו פטור דערפון? אויף דעם זאגט די גמרא די תירוץ איז, דבית כתיב בהו בכולהו, ביי די אלע שטייט דאס ווארט בית אין די פסוק, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, ס'מוז זיין א בית, א זאך וואס איז ווייניגער ווי ד' על ד', דאס איז נישט קיין בית. זעלבע זאך כי תבנה בית חדש, דווקא דעמאלס דארפסטו מאכן א מעקה ביי א בית חדש, דאס איז נישט קיין בית. אדער ובא אשר לו הבית, ווען מ'רעדט ביי נגעים שטייט אויך דארטן, ובא אשר לו הבית, ווייטער די ווארט בית מיינט זאגן ס'מוז זיין א הויז, דאס איז נישט קיין הויז. אדער ואיש כי ימכור בית מושב, ווייטער, ס'בית מוז זיין א הויז א זאך וואס איז ווייניגער ווי ד' על ד', דאס איז נישט קיין בית. און נאך א זאך ווי די לעצטע פסוק זאגט מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, איז ווייטער די תורה לייגט דווקא א דגוש אויפן ווארט בית ס'מוז זיין א הויז, די מינוט וואס ס'איז קלענער ווי ד' על ד' הייסט עס נישט קיין הויז, און פארדעם זאלסטו וויסן די דינים פון די אלע זאכן איז נישט דא ביי אזא קליינע הייזעלע. ואין מערבין בו, ואין משתתפין בו, ואין מניחין בו עירוב. האבן געהאט די דינים לגבי די עירוב, די עירובי חצירות, אים איגנאריר איך, ער איז נישט קיין שכן דא, איך נעם נישט קיין ברויט פון אים, א שיתוף מבואות, איך מאך נישט קיין שותפות מיט אים, און איך קען נישט אריינלייגן די עירובי חצירות ביי אים אין שטוב. מאי טעמא זאגט די גמרא פארוואס טאקע נישט? זאגט די גמרא דלא חזי לדירה. דאס איז נישט קיין דירה, דאס איז נישט געמאכט אויף צו וואוינען, ער איז אזוי ווי א גאסט דארטן, אז דו ביסט א גאסט דארטן דארף איך זיך נישט רעכענען מיט דיך, וועם גיי איך דא רעכענען נאך מוז דא מאכן א עירוב, דאס מיט די דירה, מענטשן וואס האבן דא א חלק אין דעם, וויל איך נישט גיין פון מיין רשות צו יענעמ'ס רשות, אבער דו ביסט סתם דא עפעס א גאסט, דארף איך זיך נישט רעכענען מיט דיך, און אויב אזוי קיין עירובי חצירות דארף איך נישט מאכן מיט דיך, שיתופי מבואות דארף איך נישט מאכן מיט דיך, און די גמרא וועט עס מסביר זיין ווייטער לגבי אראפלייגן דעם עירוב. זאגט די גמרא ווייטער עירובי חצירות אין מניחין בו, איך קען נישט אראפלייגן דעם עירוב, איך האב יעצט יא גענומען אלע שכנים זיי האבן געגעבן א ברויט, קען איך נישט יעצט נעמען דעם ברויט, איך קען נישט נעמען דעם עירוב אריינלייגן ביי אים אין שטוב. זאגט די גמרא פארוואס טאקע נישט? עירובי חצירות אין מניחין בו, דאס ביסטו גערעכט, ווייל דאס איז נישט קיין בית, אבל שיתוף מניחין בו, דאס הייסט איך קען דאך מדייק זיין פון דיינע ווערטער אז דווקא דעם עירוב קען איך נישט אריינלייגן דארטן, ווייל מען דארף דא מאכן א פלאץ וואס מען וואוינען אלע דארטן, און קיין די עולם קען נישט גיין וואוינען דארט, דאס איז נישט קיין בית, איך צו קליין איך קען נישט גיין וואוינען דארטן. אבער א שיתוף לכאורה דאס קען איך יא מאכן, די שיתוף מבואות דאס קען איך טון, די לשון הברייתא איז דאך א עירוב אין מניחין בו, אבער די שיתוף, אז אונז האבן דא געהאט א עירוב, און מען דארף דא מאכן א שיתוף מבואות, און מען האט דא צוזאמגענומען עפעס פון אלע שותפים, קען איך עס אריינלייגן ביי אים אין שטוב, מאי טעמא? אויף דעם ענטפערט די גמרא דלא גרע מחצר שבמבוי, אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט, ווען איך מאך א שיתוף מבואות, קען איך דאך נעמען די שיתוף און עס לאזן אין א חצר אינדערויסן, ווילאנג ס'איז א פלאץ וואס איז משתמר, א פלאץ וואס וועט נישט קאליע גיין, קען איך עס אפילו לייגן אין א חצר. אויב אזוי איז אויב דא א מענטש וואס האט א קליינע הייזעלע, איז דער דאך נישט ערגער ווי דאס, קען איך עס אריינלייגן ביי אים אין הויז. איז ער א בית? ניין, ער איז גארנישט, אבער ער איז נאך אזוי משומר, ער איז נאך אזוי געהיטן אזוי ווי א אפענע פלאץ אינעם חצר, און פאר דעם קען איך עס אריינלייגן ביי אים. תנן אזוי אונז האבן געלערנט, עירובי חצירות בחצר, בעצם האבן מיר געלערנט אז עירוב חצירות, ווי לייג איך עס? אין די חצר. שיתוף מבואות, ווען איך מאך א שיתוף מבואות, לייג איך עס אריין אין די מבוי. והוינן בה, אויף דעם האט מען געזאגט איין מינוט, עירובי חצירות בחצר? איז דאס טאקע אמת? די עירוב חצירות קען איך לאזן אינדערויסן אינעם חצר? ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט מוז ליגן אין איינע פון די הייזער, אבער דא לכאורה געווען משמע איך קען עס לאזן אין א חצר. פרעגט די גמרא דאס אמת? והוינן בה עירובי חצירות בחצר? והתנן אונז האבן דאך געלערנט מער ווי דאס, הנותן עירובו בבית שער אכסדרה מרפסת, אינו עירוב. א מענטש וואס לייגט אריין זיין עירוב, די שכנים האבן זיך געמאכט אן עירוב צוזאמען, און מען לייגט עס אריין א בית שער, דאס הייסט ווען איך קום אריין דא איז א טויער דארטן, א פלאץ, ס'איז א שטיקל משומר אבער ס'איז נישט קיין פלאץ וואס מען וואוינט דארטן, איז דאס נישט קיין עירוב. אדער איך האב עס אריינגעלייגט אין אכסדרה, א porch, אזוי מיט אויף פשוט אונטער א דאך, איז דאס נישט קיין געהעריגע, דאס איז נישט קיין עירוב. אדער איך לייג עס אויף א מרפסת, אזא balcony וואס מענטשן גייען אדורך אריינצוגיין אין זייער הייזער, איז דאס נישט קיין עירוב. און נאך מער, איינער וואס וואוינט דארטן, גיי איך בכלל נישט זיך נישט רעכענען מיט אים. והדר שם אינו עושה, איז פאר דעם פרעג איך דיר ווי קענסטו מיר קומען זאגן אז איך לייג אן עירוב עירובי חצירות לייג איך אינעם חצר איז אלעס okay, איך זעה דאך בית שער אכסדרה מרפסת אז דאס איז נישט קיין גוטע פלאץ. אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, אלא אימא עירובי חצירות בבית שבחצר, אזוי האט מען שוין געשמועסט, עירובי חצירות דארפסטו אריינלייגן אין א הויז וואס איז איינע פון די שכנים'ס הייזער, פשט איז יעדער איינער וואוינט דארטן, מיר זענען אלע יעצט איין גרויסע דירה צוזאמען, און דאס קען נאר זיין א הויז וואס מען קען וואוינען דווקא אין א הויז, וואס מיינט א הויז? א זאך וואס איז מער ווי ד' אמות אויף ד' אמות. אבער ושיתופי מבואות, אויב ס'איז נאר שיתופי מבואות, דאס קען גיין בחצר שבמבוי. די מבוי, די פאר די מבוי, די שותפות וואס מיר מאכן דא, נישט פשט מיר וואוינען דא, נאר אונז האבן אלע א נוצונג צוזאמען אין דעם חצר, אה, דאס קען איך לייגן אין דעם חצר פון די מבוי. והאי לא גרע מחצר שבמבוי, און דער מענטש וואס האט דא א קליינע הייזעלע וואס איז ווייניג ווי ד' על ד', לייג עס ביי אים אין שטוב, ער איז גארנישט, ער איז דאך נישט ערגער ווי אריינלייגן אינעם חצר שבמבוי, און פון דעם די מבוי, די שותפות, דאס קען איך יא לייגן ביי אים, מה שאין כן די עירובי חצירות, וואס איז אלס דירה, אה דאס קען איך נישט לייגן ביי אים אינדערהיים. ווייטער האבן מיר געלערנט, ואין עושין אותו עיבור בין שתי עיירות, איך קען דאס נישט מאכן קיין connection point צווישן די ביידע שטעט, צו זאגן אה, כ'האב א הויז אינמיטן, ס'איז ווייניגער ווי זיבציג אמות מיט צוויי דריטלעך, פון ביידע זייטן, אויב אזוי דאס מיר מחבר ביידע שטעט, יעצט ווען איך הייב אן צו ציילן תחום שבת, רעכן איך מיט די נעקסטע שטאט אויכעט. פארוואס נישט? זאגט די גמרא, דאפילו כבורגנין לא משוי ליה. ס'דא א דין ווי בורגנין. בורגנין מיינט, איך מאך אזעלכע קליינע huts, אזא temporary זאך וואס פשוט געמאכט לאמיר זאגן פאר די רועים, פאר די פאסטוכער זאלן קענען איבערנעכטיגן דארטן. איז דאס וואלט יא געהייסן א זאך וואס connect צוויי שטעט צוזאמען. און אויף דעם זאגט די גמרא די הויז וואס איז א געהעריגע בנין, געבויט נארמאל, אבער קלענער ווי ד' אמות, אים קען איך נישט נוצן און ער איז ערגער ווי א בורגנין. א בורגנין איז פשוט א hut. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס טאקע? בורגנין אינעם מאטעריאל איז עס אסאך שוואכער. עס איז קלענער. פארוואס די הויז זאגסטו איך קען עס נישט נוצן, און בורגנין קען איך יא נוצן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, בורגנין חזי למילתיה. די געדאנק פון א בורגנין, פארוואס איז עס געבויט אזוי? ס'איז נאר געבויט זאלסט קענען איבערנעכטיגן איין נאכט דארטן. ס'איז א קליינע זאך, אבער די תכלית איז געבויט דווקא איבערנעכטיג איין נאכט און גיי ווייטער, ס'איז נישט געמאכט צו וואוינען דארטן. און אויב אזוי, די תכלית אויף וואס ס'איז געבויט געווארן, דאס fulfill ט עס. ער טוט עס זייער גוט. ס'איז געמאכט צו איבערנעכטיגן איין נאכט. אבער והאי, די הויז דא, ווען ס'איז קלענער ווי ד' על ד', געבויט איז עס אלס הויז. דאס הייסט בעצם א מענטש זאל וואוינען דארטן. למעשה איז עס נישט געמאכט צו וואוינען ווייל ס'איז צו קליין. אויב אזוי והאי לא חזי למילתיה, דאס fulfill ט נישט דעם תכלית אויף וואס ס'איז געבויט געווארן ווייל דו ביסט צו קליין. ד' על ד' אוודאי טויגט, אבער דאס איז קלענער ווי ד' על ד', אויב אזוי דעם תכלית fulfill סטו נישט, און אויב אזוי קען איך דיך נישט רעכענען צו connect ן צוויי שטעט צוזאמען. גייט די גמרא יעצט אריבער צום לעצטן דין, ואין האחים והשותפים חולקין בו. די הויז איז צו קליין, ס'איז ווייניג ווי ד' על ד', איז קען איך נישט האבן די אחים און שותפים זאלן זיך חולק זיין אויף אזא הויז, אום צו טיילן אזא הויז. זאגט די גמרא לכאורה איין מינוט, טעמא דלית ביה ד' אמות, הא אית ביה ד' אמות חולקין? דו זאגסט מיר ווייל די הויז איז צו קליין, ס'איז ווייניגער ווי ד' על ד', קען איך עס נישט גיין צוטיילן. דאס הייסט אויב וואלט עס יא געווען מער ווי דאס, וואלסטו עס געגאנגען צוטיילן. והתנן אונז האבן דאך געלערנט, אין חולקין את החצר עד שיהא בה ארבע אמות לזה וארבע אמות לזה, אז דו גייסט צוטיילן א זאך, מוז יעדער איינער כאטשיג באקומען ד' אמות. דאס הייסט אז די הויז מוז כאטשיג זיין אכט אמות אויף אכט אמות. און פון דא איז משמע כאילו, וואלט עס געווען ד' על ד', אויב וואלט איך עס צוטיילט, אה יעדער איינער באקומט נאר צוויי אמות, דאס גייט מיר נישט אן. זאגט גמרא דאס קען דאך נישט זיין, ווייל יעדער איינער מוז באקומען מינימום ד' אמות. אלא מאי ענטפערט די גמרא, אלא אימא, אין בו דין חלוקה בחצר. וואס מיינט עס? זאגט ער אזוי, דאמר רב הונא, רב הונא זאגט, חצר לפי פתחיה מתחלקת. לאמיר זאגן אזוי, איך האב דא פיר הייזער צוזאמען, דריי קלענערע און איין גרויסע. יעצט צוויי ברידערס קומען זיך דא צו צוטיילן, איז איינער זאגט איך וועל נעמען די דריי קליינע און דו נעם די איין גרויסע. יעצט ווילן מיר גיין צוטיילן דעם חצר, וויאזוי גיי איך יעצט צוטיילן דעם חצר? זאג איך די חצר, געב איך האלב האלב ווייטער יעדער איינער, אונז האבן דאך דא האלב האלב, איז דו האסט גענומען דריי הייזער און טאקע איינער גענומען איין גרעסערע, אבער אין די חצר גייען מיר מאכן האלב האלב. און אויף דעם זאגט רב הונא ניין. חצר לפי פתחיה מתחלקת. לפי וויפיל פתחים דו האסט, דאס הייסט וויפיל הייזער דו האסט דא באקומען, לפי דעם גיי איך איינטיילן דעם חצר. דאס הייסט איך האב דא א חצר מיט פיר הייזער, נעם איך דעם חצר און איך צוטייל אים צו פיר, יעצט דו האסט גענומען דריי הייזער באקומסטו דריי פערטלעך פונעם חצר, דו האסט גענומען איין הויז דו האסט איין פתח באקומסטו א פערטל פון דעם הויז. דאס איז געווען שיטת רב הונא. רב חסדא אמר, רב חסדא זאגט ניין, נותן לכל פתח ופתח ארבע אמות, והשאר חולקין אותו בשווה. רב חסדא זאגט אנדערשט. יעדע שער, רעכן אויס די ברייטקייט פונעם טיר, יעצט די ברייטקייט רעכן ארויס ד' אמות, און דאס איז די חלק וואס דו באקומסט פאר דיין הויז, כדי צו קענען נוצן אויף אריינצולייגן זאכן ארויסצונעמען זאכן פון דיין הויז, דארפסטו האבן א קליינע שטח ד' אמות ברייט, ד' אמות לאנג, און די ברייטקייט פון דיין טיר. אבער די רעשט פונעם חצר, דאס גייען מיר מאכן האלב האלב. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, דהני מילי בית דמילהוה קאי, דאס איז דווקא ביי א הויז, וואס די תכלית פונעם הויז איז די הויז זאל זיין א הויז, דאס הייסט די גאנצע תכלית די הויז איז דא צו שטיין צו גיין צו נוצן, און דעמאלס האב איך א מחלוקת צו איך זאג ווי רב הונא צו איך זאג ווי רב חסדא. מה שאין כן האי. אבער מה שאין כן דא די הויז, האי דלמיצער קאי, די קליינע הייזעלע וואס דאס איז די גאנצע הויז האט נישט קיין טעם, עס האט גארנישט אין זיך, מען גייט עס anyways אראפווארפן, לא יהבינן ליה חצר. קען דער ברודער נישט זאגן, אה קוק, איך האב דא איינע פון די הייזעלעך, יא איינס איז א קליינע הויז אבער דאס באקומט אויך, ווען דו רעכנסט א חלק פונעם חצר, דארף איך אויך עפעס באקומען, אדער איך דארף באקומען האלב ווייל איך האב דא אויך א הויז. און אויף דעם זאג איך ניין, איך טו נישט ווי רב הונא, איך טו נישט ווי רב חסדא, די פאקט אז דו האסט א הויז, אויב האסטו א נארמאלע הויז מער ווי ד' אמות, אוודאי האב איך דא די מחלוקת רב הונא ורב חסדא ווי אזוי איך גיי צוטיילן דעם חצר. מה שאין כן אויב אלעס וואס דו האסט איז דא עפעס א קליינע בודקעלע, ס'איז א הויז אבער ס'איז קליינער ווי קלענער ווי ד' אמות, אויף דעם זאג איך דיך איגנאריר דיך, דיין גאנצע הויז כאילו איז נישט דא, די הויז איז נישט געמאכט צו וואוינען, ס'איז געמאכט אויף אראפצואווארפן, און אויב אזוי באקומסטו גארנישט, דאס הייסט דו האסט נישט קיין שום פראפיט, דו האסט גארנישט, באקומסט נישט קיין ד' אמות, באקומסט נישט קיין חלק ווייל דו האסט נאך א טיר, דו באקומסט גארנישט, די הויז איז צו קליין און איך איגנאריר די קליינע הייזעלע וואס דו האסט דא.